Shalom. Hamua kadongan sahuria, matpungu hita nuaing di bagas joroon, lao patupahon parpunguan parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus, nagabi hataridan, holong ni rohani debata, naso halopoan tu hita jolma manusia perdosa. Tongodo akka sahita diusung ibana, jala akka perdangolatta di porsan, ala ni pangalosiota ibana tartulang, binahin ni hajahatotta ibana mabugang, ape tu ibana pisang-pisang, parhitean ni hasonangata, jala binahin ni bugang na malum hita, maredde mahita. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah, si hokop hita, maredde mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Situa ni malim si songonido tamadi hita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka perdosa, naunggabe timibo sian akka banua gijang, naso pola ganu pari songon akka situa ni malimi, maboan jumolo pelean taringot tu akka dosa nasa diri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, alay sa hali doi diulahon, dinamamilehod dirina ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Alia manami, jala debata nami, para siroha na sumurung. Disude jolma manusia, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleau dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang, asa melua hami sian gonggoman ni sibolis. Say parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhiti sian hasesan ni dosa, doho di haluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hangoluan sa leleng-leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon mapati ni debata di mingguta perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Di mana tersurat di 2 Korin bidu 4 ayat 10 songonom madidok. Totong do hupa usung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus. Asa patar daging nami nang hangongolu ni Yesus. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
Atau potima dosa tatu debata martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Kuparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaw sion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahini tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapon mari debata na di Gijang. Amen. Tajahama hatani debata nagabi epistel di minggu perningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Pesalme 22 ayat 1 onom marsoring-soring mahita majahasa. Ede sian si Daud. Ali debataku. Buah satung tadi konomuahu. Saibad daudau doa kahata nianggukon sian hatuauku. Alai nabadia doang goho.
Marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak nasida. Ima sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tahati dako maha porsiau tai, songon nahinati dako ni dong atta saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatu dosan, natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asya tod di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tu hatta, natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua torudung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasesani dosa, doho di hatai na mandok,
mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohot di hangaluan nasora sudah. Amin. Tapi gema sunggul-sunggul. Na parjolo dung sipul parmingguan anon laos diuruti dohot ulaun nabadia. Na paduahon parmingguan ulaun nahohom masuk pukul 2 harian. Na patuluhon pasca hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 pasca hari parjolo pukul 4.30 manang buha-buha ijuk diuduti dohot jam 6 parminggota dohot jam 8 dohot jam 11 dohot jam 10 dohot jam 10.30. Napaupaton pasca hari paduahon di hari Senin tanggal 1 April masuk pukul 10 siawib manang jam 7 borngin. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan tikion mared de mahita sian 86 ayat 1 doh udukna. Silang
Mani di sudesi tanoni hodolon bulom bukit. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus sadarion. Ima natar surat di Heber 10 mamukasian ayat 10 rodi ayat 25. Songonom madidok disi. Omma padan si pajongjongokku tunasida dung salpu akka arii ninna Tuhani. Lehonokku ma akka patikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku mai tu rohana sida. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggodung sesa akai dangbe masa pelean pardosaon. Atau ngale akadongan adong do dihita hiras niroha laobongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangulu sian ribbe-ribbe ima daging nai. Jalan adong do dihita malim nabulun sigonggom bagas ni debata. Di baheni tadapot tomma marroha nasitong di bagasan hagogok ni haporseaon dung diurasi rohatta unang bedi solsoli panggora ni rohai hita jana dung diburi dagingta dohot aek nayas momos mata tiop pakirimon nata parhatopoti ai haposad do namar baga-baga hotsa masih atoam mahita, masih pajujuan tu haholongon, dohot tu aka ulaon nadenggan. Unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhon ni nadeba. Tung masih paingotam mahita, jala lam imanian, ala lam jonok di idahamu arii. Ido sahatna. Ala parningotan namod dingok kuroha kebisa songon nagali-gali hita na maredde nakki. Sahira naluangan hira nasodapotan kebigali. Hape akamanginang hamamate ni Tuhata Yesus pesta doi. Pesta las niroha doi diakana porsea. Ayat somatehi Yesusi makokopita bahita dang bui domu dohot debata. Sai parutang mahita. Alai ala holong nirohana Roy bana tu portibion laho makokop hita manubus dosata aturan hita mate gabe ibana sikat tado ibana mate gabe malua hita siang gonggoman ni dosa hamatean salilingna. Jadi ala malua hita siang ihok ni dosai totu ikolas dorohat tada akamangina. Sianak kapakyat tapi huida tongdo hirana berkabungon pahean nabirong atau
warna kegelap-gelapan. Patudu hiranaduk rohana berkabung ibana. Amang inang hita napungu di son, somalna di parningotan hamamaten itu hata Yesus, sian Bibel Evangelium, Mateus, Markus, Lukas, Yohanes do somalna dienet nagabe jamita. Napabuahon pa jojorhon nunur taringot tu hapapajal ni Tuhan Yesus. Alay yang gonuaeng dang siani dibuat alay sian Heber do. Surat natu halak kebir. Laho manungguli songodia do pakilala atta sasitong na dung mate Jesusi. Aha do lapatan ni idi ngolutta. Marlapatan doi. Uhir manang tapakilala hoddo di ngolutta si taonon ni Tuhan Yesusi. Manang na holan parningota sabing doi. Manang holan ditiki parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus disihi taramero marningoti. Alay anggo diturpuk taon dang kronologis dang pajojor-jojor salib manang partakurahan via dolorosa na pinajojorna diturpukon. Ia via dolorosa ima dalan panaonon ni Tuhan Yesus. Dalan naibaru huhut dalan haluaod doy. Dada marhite patik naung sahat tu bangsa Israel nang tuhita. Manang dada marhite ulaon nadenggan. Dalan haluaon, dalan naibaru nabinuan ni Tuhan Yesusi. Marhite turpuk jamitaon, takas di pataridahon, naeng ma lampaltak au honotta turohatta ima na parjolo. Jesus do dalan haluaon naibaru. Via dolorosa. Ido dalan salib, dalan panaonon ni Tuhan Yesus, dalan naibaru huhut dalan haluaon, dada marhite patik be manang marhite ulaon nadengkan. Dituhuk ibana do silang natuhita hian gabe appe tu ibana, ima dalan, ima nabinolusna. Hapor suhon naido gabe dalan naibaru dihita. Si taonon nataha dal hop tu ibana ima gabe dalan na baru dihita. Mamulus hamatean asa dapot hangoluak kita marhite siania. Tentu ala holan ibana do nabui manggarar, nabui manuhuk. Dan adong na asing. Tutujol mado ibana songok kita alai so padohok dosa lain ni jolma sudedo mardosa. Dangadong bui manggarar dosa ni jolma dahola Jesusi. Ay holan ibana do naso marutang. Dang bui na marutang manggarar utang ni parutang. Ikon naso adong do utang na. Dang boy pardosa manobus dosa ni pardosa. Ikon naso mardosa do. Manggarar. Hola di Jesus do'y dapot. Marhite silangi di pajongjong do di sipadan na namadok. Lehonok kuma akapatik kutubagasan ate-ate nasida. Jala suratonok kumai turoha nasida. Jala nasotupa be ingotok kudosa nasida rodi hajahaton nasida. Ido naking didok di ayat saplonom dohot 10 pitui.
dukoni dang masa bedisi pelean pardosaon. Tidak perlu lagi dipersembahkan korban karena dosa. Dang bemate Yesus, dukon hama matena na parzului. Ay nung nga digarar dosata. Nung nga ditubos sita siya dosa hamateyani. Holanidoy. Amang inang hita na pungudison, napaduahon didok, Kristus dodalan na mangulu. Ayat 10 siya ro di 20. Marhitei gabe marhiras ni roha mahita bongot tu habadiaon. Rappon Kristusi. Dang marhamatea bejabarta. Dak kamatean manang parukilon hapor suhon ala dosai bejabarta. Alai hanguluad do. Ido dalan na binuan ni Jesus. Kristus do dalan na baru jalan na mangului. Malibolon si gonggom bagas ni debata naking di ayat 20 sa 120 sana. Marparange mahita di dalan na baru jala na mangulu. Ima pakkokopon ni Jesus Kristus. Taparangehom ma pakkokopon na marhite-hite na magigi mangulahod dosa. Apalagi manutun mardosa. Ay dada ulaon hasitongan ulaon si songoni. Momos matatiop pakirimon na taparhatopoti. Asahalak na makilalahon Jesus Kristus nang makokop manesa dosana. Unang bediulahi mardosa. Dihagigihom madosa. Ay dangadong bepanobusion sian Jesus Kristus tu akapardosa marhite korban pelean hamatean tangadong be. Alania kamangina marhite hamamate ni Tuhan Jesus Kristusi gabi adong mapardomuat tadohot debata. Gabi arga hita diadopan ni debata. Nasomar lapatak yang ngulutta ay dangadong be partaliat tadohot debata ala ni dosai alai ala ni Kristus na padamehon menjembatani gabebui hita rap dohot debata marhite Jesus Kristus. Dangadong be lung perbatasan marhite Jesusi nunga rap hita dohot debata. Asa marhite hamamate ni Tuhan Jesus Kristusi nagabetiruan dihita marholong ni roha taadop puma sadok nguluta tu debata asa say hobar tulomo ni rohana hita marparange marrohana sitong mahita tulus ikhlas di bagasan haporseaon nagok jala natugu ay nunga diuras rohatta jala diburi nang dagikta marhite aek ngayas. Ima mudarna naung durus di Golgata. Molo tatutud dope akamanginang mardosa. Dangadong bepelean laho pasay hoddosay. Ima Heber onom ayat 4 sa 1 onom. Dangadong be. Holan sahari do Kristus mate manubus dosata. Ganup na porsea naung disesa naung dihokop debata marhite Jesus dosana ima parhitian gabe rap hita diinganan naung pinaradena. Alay akka na so porsea ala soadong be hamatean manang ulaon pakkokopon marhite hamamate ni Jesus ala dosata ala suadong bay upana ima hamatean rodi salilingna. Ima napaduahon. Napatuluhon masyatoan jala masih pajujuan mahita tu haholongon dohot tu ulaon nadenggan. Jolma namangulu di dalan na baru jala namangului
ikut do takas nasida masyat toan. Dangadong be naso masih pakulingan. Dangadong be parmusuon. Ay nung nga salpu na parzului. Nung nga di pay baru masih atoam mahita ala holong ni rohani tuhatay. Ikut do takas hita masih pakulingan huhut masih pajujuan saling mendorong menopang. Huhut mabuan tuha holongon doho tu ulaon nadenggan. Jadi marhite hamamate ni Tuhata Yesus Kristus di dok Heber di ayat 24 nakingani ikon saling mendorong masih pajujuan. Dada holan narikok di dirina si sarihononna. Alai doho do nadidongan. Lampatar madihita holong doho ulaun nadenggan. Sisada ihot nasobui tersirang siang ngulu ni naporsea. Ido tadda ni naung takas manguhir hon hamamate ni Kristusi di ngoluna. Asadada holan dirina doho debata dirikoti. Alai doho do nang donganna dijujui, disemangati, disosoi. Asa dohot nasida nang perjabar di hanguluan sogot. Dang mungkin pature dirina maka porseai debata dirina dohot debata alai dihosomi akkadonganna. Debata marhite Yesus Kristus narade tuhamatiani nak pegodang na marmusu tu ibana alai di jauh Yesus do siak kau persilangi. Didok ibana do. Marpamuati maroham. Di dosa nasidai. Aidang di boto nasida. Nabinahen nasidai. Dang di balotson hajahaton aloni hajahaton. Alai holong pangajuon marpamuati panguluhon ido malos dibahen debata marhite Yesus Kristus gariada dirina do disolpahon tuhamatean demi keselamatan demi bayar hutang kita dari dosa lunas oleh kematian Yesus Kristus. Amangina akup ni jolma na mangulu di dalan na baru jalan na mangului dang tadi konon na akka perpunguan persekutuan koinonia ni naporsea tuk piadong nama na di kotsa manibil sian persekutuan ni akka naporseai sotung olo hita tartait-tait tartogu gabe masih hosoman. Naso saha porseao dohot hita ikotong dohita makaholongi nasida. Naso mabahen na patut tuhita ikotong haholongat nasida. Yesus sendiri do maddokoni. Haholongi tangyak komusum. Alania kamanginang mangulu mahita di dalan na baru jalan na mangului. Taparangehom masude pakkokopon nai songon hatani edetta. Pakkokop nai ma parangehon pasangap Tuhanmu atong. Ibana buas mangalehot tuho hasonangan toktong. Sadok sian holso malua nang sian biar musude. Sonang namaho namartua makirim toktong surgoi. Nomor 417 ayat 3. Jadi inama naing uhir dihita hangulu honotta. Manustus tu surgoi do hita marhite parange namardengkan marsi jujuan marsi tanyangan marsi apula kita akan aporsea asarap hita
taruli di hasonangan di pakkokopon ni debata marhite Yesus Kristus. Ima jamita di hita kamanginang uhirma di ngolut tabe hama mate ni tuhata Yesusi haluaut tadoi. Danga dong be pelean hamatean dukon ni hama mate ni Yesusi. Asa marhite na porsea tu Yesus naung sesa dosana ala pakkokopon nai ido na mangulahon na denggan holong ni roha se hobar tu lomo ni roha ni debata di pakkokopon nai atong jaloma tuhatai nama buan haluaon hatuaon hangoluan di hita asa maruli tupal olop-olop hasonanga kita sugut di inganan naung pinaradena. Amin martangyang mahita. Mauliate Tuhan diasidenggan basam taruli hami di hatam. Di dungoi di paingot to hami asa hu lopokok kami hu uhir hok kami di ngolu nami pakkokopomi maruli tua hami ngolu na manoktong di ganup na porsea alanunga ditobuco hami sian dosa hamatean na manirak kami siakko dipeleho ko dirim gabe parhitean hangoluan di hami. Mauliate Tuhan ala oloho mameleho dirim sumikati hami pardosaon hami hiaddo manaoni alai ala holong ni roham hodo nagabe solpa tu hamatiani asa mangulu jalama lua hami sian dosa hamatiani. Mauliate di ho Tuhan marhite todim aim mahami saluhutna asa toktong mangulahon lomo ni roham asa rap hita sugut di inganan naung pinaradem mamuji-muji pasangap ho nang marsipa uluan marlas ni roha ganup akana porsea. Tuhan pasu-pasu mahuriam HKBP khususna HKBP Tangerang Kota. Nunga disea hokko dirim makkokop hami nang hami pe nasa huriaon hokko ma asa upani halu jawmu hapararomu hami gabe taruli hami di pasu-pasu hasonangan nasiakkoi maruduk dope ulaun nami Tuhan anon di parpadanan ulaun nabadia sai tod di mima manguhirhon turohanami makilalahon pakkokkohmi asa gabe dohot tami makilalahon jala marparulan nebaru lomo ni rohap pami. Sahatu tangamu madaging dohot tod dinami di bagasan arion marhiti anakmu Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Tersurat di acara nang di layar in fokus nakiningan peliat sada A sada B doho peliat 2 sasitong na holan peliat sada A sada B do naking sebelum jamita ditiki maredde hita anon papungota mamuse peliata pelian paduahon dohot pelian amplop dang betujolo taruh honota alai di bangkut tabema laho tu diakoni sosial ni huriatta maredde mahita Tuhan
tatama tu namarulaw na badia. Singot tu hita kamanginang naso makatidak kon haporsyaon na dope dohot nahona uhum huria dang bui dope madohoti ulaon na badia. Molo dison noeng nasida marminggu dak pola sala mamereng. Hotma nasida dihudulan na unak pola pitor mulak. Napaduahon, sayhu parrohahon, manang napigahali hita marulaw na badia, saya dong do nahurang paham do pesongo dia tording acara ulaw na badiyay. Duksidung ulaw na badiyay, didok padita ma, mulak mahamudi bagasad dame, dung ninna, mulak ma, nasa bola dison, sa bola kanan nami, sa bola habirang nami tusan, alay di para dehiyam ay merasa bersalah ibana ala so diboto, dibereng dongan na pasahat tu pilihan na hohom, guarra, pilihan na hohom, hape imana dang ala so dokya persiapan na, jadi pinaingot tiam matuhita, asa di para di mapilihan na. Gabe hurang pas pakilalaan na, ala so di persiapon hape adong dunian. Jadi dilehom maparjolo pilihan na dungi panci-panci di si inganan di si Loki. Songoni mamang nunur ni namar ulaw na badia hita anon. Parjolo mana sian ruar, sian parkiran, dungi koridor, siang gijang, ipe asa na ditoru bagian parpudi. Parpudi sehari manon na parjolo na dijoloon. Jay boy do na parpudi gabe parjolo, parjolo gabe parpudi. Ade, di ulaw na badia. Noaeng tapahibul marohata, tu ulaw na badia, mared de mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Jesus, Kristus Jesus. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banuagidjang. Asi roham, topok mahami na pungu dison. Adorakku pangakami anon parpadanan na badiyai, lehom matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargogoy mahami macuadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lamalunguk kami tubanuagidjang. Asa say masihol hami, paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen.
Hita akan naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badiya, asa unang hona uhum manangise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupa ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulaon na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedi dati mardosa, tungpa daw hamuma rohamuna siyani, tunggo tapok kamu mahosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatak kasi majolo rohat tabe, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jong-jong mahamu saluhuk na. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalaosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala di pangidoroham, naing malua honuaeng siad dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohamdo, naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokkopo, mamorsan jala manesa dosam, molosongoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha, dohot hosom ni roha, akup nii. Olo doho mardenggat dohot halak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham, dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masude dosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot. Molo balot sonommu tuhami hobbartu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokko pami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobbartu lomo ni roham, saliling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamu akka namanopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni roha ni debata, say sahat matuhamu na hinaporseamu na. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, posma rohamu na, nunga sesa saluhut dosamu na, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot toddi parbadia. Amin.
ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadariok kangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siat pangago, ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu saluhukna. Mared de mahita. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus, lao padirihon parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gosagu bornginay, uju tarjehe ibana, didok mamauliate, dungi di ponggoli mai di parleho matua kasisianna huhut maridok. Jalo hamuma jala pangamma, dagi kudoina nileho tuhamatean humokkopamu. Bahek kamu masongoni, bahen parningotamuna diau. Jadi dungsun nasi damangan dibuat Tuhan Yesus ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokkop pamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahek kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong romahamu ida jala dai hamuma denggabasa ni debata nunga radebe sude. Roma walu halak sabariba di habirang siamun nami.
Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala nasarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahod dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana palua hokosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardengkap basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahet tuhita na hobbartu dosata. Jala dang di balocot tuhita hobbartu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asini rohani Tuhan debata. Di akka namak kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokop hita. Uju pardosa dope hita. Atong da lammalua mahita nuaeng sian rimasna. Dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni. Sai pujion ni pamangaku. Dohot rohakku. Dohot nasa pabahenakku do. Tuhan debata. Ola nion. Rodi saleleng nilelengna. Amen. Mared de mahita. Laos jongjong mahita sa luhutna. Tatangyak kumapiliata. Ale de mata amanami nari banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho.
Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pelianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na marhabangsa, di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na godangi. Gumudang doi sian holong ni rohani ama-ama doho inaina di anak konna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni silehol-lehom mu dihami. Ay anakmu nasasadai disuruh hoga bejolma, manau pardangolan icah-icak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tu hamatean humokop hami. Mauliate marohanami, ala naung sae utang nami jala malua hami siat dosa. Siak kamatean, dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami maguar munabadiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsad dosa nami doho dosa ni hajol maon. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahoro di saleleng ni leleng na. Say tatak mahuriam na hinokokmu. Jala na pinapungumi. Say pahot marihami hasesaan ni dosa. Doho dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tu banua gijang, pasaor hok kami tu akka nabadiai. Sai bunu jala parsilak kom majol manaburuki, dohok sakap-sakap naroa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Hupasahat tami madiri nami tuho, jala hulehok kami rohanami baheninganammu. Ala naung dihokopo hami, dihoma hami jalaho dihami, sayunang loat cami sirang siakko, dongani mahami jala saur mahotu hami, say patugu mahapor siaw nami tuho, asa hot lakkanami rodi ujung ni hamatean, say ramoti maakaruasmu nama maritahon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami, atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya si maroham. Ingok mahami diha sangapomi. Jala buak kami tu hasonangan na di labung ni debata. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat berjumat agung marihita saluhukna.
Masih jalangam mahita tu nadi habirang, nadi siamun, nadi jolutta, doho nadi purita. Taingok ma akamanginang jam 2 hira 35 menit nai tepat. Marpungu do pehita ima parningotan di detik-detik hama mateni Tuhan Yesus Kristus manang digoari partangyangan ulaon nahohom. Retama hita maddohotisa. Hira